So guys, hari ni aku akan unboxing Knight random booster volt 13. Dan sorry by the way, aku lama dah buat video, dan hari ni aku akan buat iaitu Beyblade Turbo ya. By the way, ini adalah jenama G5. By the way, ini pun keluaran terbaru jenama lah bagi fake Beyblade. Dan okey, di sini adalah kod dia adalah B1130. Okey, dan booster volt 0.13. Dan berdua ni di tepi dia ni berdua mode defense random booster ini RB. Dan bagian tepi dia pula ada sini Z, maksudnya Z ya guys. Dan ini ada layer dia. Okey, berdua ini adalah layer dia ialah bernama Knight, dan list dia dis 12. Tidak fokus. Okey, selain daripada Disney, Salamander pun ada Disney. Dan dia punya driver ialah internal macam Knight, macam Archer Hercules. Okey, bagian tepi dia ni, pada dia ada frame. Kalau kamu beli ni jenama, dia dapat frame. Frame-nya expand. Okey, sini ada warning dia, ada gambar stadium sini. Ya, kalau sini pula tu lah kenapa dia tulis Thunder Gyro. Sebenarnya Beyblade. Tak tahu. Aku akan buka. Okey, aku akan ambil kata aku ni. Dan kamu akan dapat launcher right warna putih dan warna merah. Tali menarik lah. Dan Beyblade ya. Okey, box simpan. Wow. Okey, aku nampak tu dia punya launcher. Agak bengkok sikit ya guys. Cantik lah. Okey, ni dia. Okey, dan aku akan unboxing Beyblade dia pula. Okey, beri ni stiker dia. Okey, nanti aku akan pasang. Okey, aku tak tahu lah stiker dia ni tahan atau tidak. Okey, dan Beyblade dia pula ditunggu-tunggu. Okey guys, by the way, internet ni ada sekat sikit. Tak macam SB punya free spinning keras. Wow, besarnya guys. Knight. Pada ini di bagian bulatan dalam ni dia besi ya guys. Besi. Okey, besar. Dia punya layer agak besar. Dia punya frame. By the way, frame ni adalah Life After Death. Aku suka. Maybe aku akan buat combo pakai ni. Seperti ada Life After Death. Okey. Dan ni pula dia punya disc. Disc ni adalah disc Salamander. Dan okey, aku akan pasang. Berdua klip dia agak bagus lah juga, cuma ada sikit-sikit longgar. Tuh, longgar. Dan by the way, drive internalnya defend apa ni,
Okay. Dan aku akan pasang stiker dia. Maybe aku akan pasang. Tidak salah. Okay. Sorry, it's DJ. You can get some. Saya pasang dan ni dia. Sorry kalau tidak terang. Okay. Dia dah ada sini. Dah. Dah. Launch dan baju aku salah cakap ini ada putih hitam. Okay. Ini pula. Okay, masukkan. Baiklah. Player A9. This program driver internal nama. Expand di frame. Okay, tes 3, 2, 1. Okay, aku akan tarik hard launch. Itu dia guys. So guys, I think this is for my video, and don't forget to give like, subscribe, dan okay, share juga, dan peace out. Bye.